Peppe! Ehi là! Com'è andata oggi? Una giornata dura Che hai fatto? Niente dico, a pranzare Che hai pranzare? Tasta da ora Oh E mi faccia volerci Poi, a razzare Che hai fatto da un ucci Ma perché io anche con cazzu Quando i cazzu, i bambini È un figlio che mi piace Perché c'è in un ucci E tu adorare E tu dici Mi cambia Chi le bambini E tu le ba E tu le ba E tu le ba Vorrei farlo E tu ha nobile E tu non c'è la ca nobile Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.